Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalında Yırla sazım. Menim dostum Ridvan tatilde ve bugün bu teleyayını, qısmet olsa, men alıp baracam. Studiyamızda bugün pek meraqlı çalğıcılar, o Sanat çalğı taqımı. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Nasılsıñız, eñ birinciden? Allağa şükür, bugünge yahşı, böyle Azırlendik, bir ay ögde daa, nu, tikarançıq raatsızlıq vaqıtlar keçti, Allağa şükür, hayırlısınen keçti. Nu, endi yaşayış devam ete, çalışamız, muzıkanı kene devam ettirip, bir böyle dülber, yahşı duyğularnen keldik bugün, qısmet olsa, bir-eki türkülerin yazıp. Halqımızğa eşitsinler dep. Kösterecekmiz. Kösterecekmiz, da. Bir-eki türkü, bir-eki böyle avalardan. İşte, Demek, türküler ve instrumental şekilde avalar olacaq. Rustem bey, eñ birinciden çalğıcılarnen tanıştırsañ yahşı olur edi. Qısmet olsa, bugün çalışacağımız mına Asan dostumız klavişa, Asan Godoş. Bu solo çala klavişada. Ekinci klavişada garmoniya çala Enver Yagyayev. Drampete Ayder Aşirov. Akkordeon çala Rustem Ruslan Yakubov, bağışlarsız. Klarnet çala Enver Alimov, ebet, men Rustem Alimcanov trubada. Rustem, baq, bugün Ayder biraz farqlı qıyafette. O, demek, sizden devamlı çalam, yoqsa arada-sırada çağırasız onı? Çağıra, çağıramız. Keçken yılı çoq çağırdıq. Bu yılda endi beraber, qısmet olsa, devamlıq, devamlıq etecek. Sezon başlandımı endi? Qısmet olsa, bir aftadan soñ başlaycamız. Pek güzel. Rustem, men bilem, siz pek çoq şeylerni azırladıñız bugün. Özüñ da ayttıñ, bu instrumental şekilde avalar olacaq, yırlar. Ve instrumental şekilde, men bilem, pek meraqlı bir instrumental eser. Onı çoq yazıq ki, şimdi sıq-sıq çalmaylar, o yañğıramay. Yazıq ki, da. Kim ögretti bu eserni? Kimden aldıñ bu eserni, Rustem? Elvida eserini o, sağ olsun, İbraim ağa İpekçiyev, 20 yıl ögde men onı birinci sefer eşittim, onıñ icrasında, pek begendim Elvida eserini. Yüregime Tesir etti. Yahşı şekilde böyle işte yüregime pek yaqın körünip, mına böyle begendim men o avanı. Ondan berli işte ögrendim, sağ olsun İbraim ağa, çoq, çoq avaların, çoq eski türkülerin bizge işte bir oca olıp kele İbraim ağa. Ögretti ve yaş nesilge qaldırdı. Qaldırdı, qaldırdı. Aytmaq mümkün. Doğru, doğru. Baq şimdi, Rustem, öyle o bir ananege çevirildi, trubada men bilem, Trubacılar pek seve Yanık yalanı çalmağa ve Elvidanı çalmağa. Yañğızlıqnı çalalar kemanede, klarnet içün mahsus çalalar. Misal olaraq, Er tilde bitmez pek seveler onı çalmağa. Bugün bizde truba solo yañğıracaq, öylemi? Qısmet olsa, evet. Buyurıñız. Bizde Elvida yañğıradı ve trubada solo icra etti Rustem Alimcanov. Rustem, men yahşı bilem ki, sen oquşnı başladıñ tap Tacikistanda. Begavatda. Begavatda, Özbekistanda. Soñ Tacikistanda institutta oqudıñ. Soñ Donetskide devam ettiñ. Devam ettim Donetskide. Ebet, bu qısqa müddet degil ve sen icat yolunda pek çoq trubacılar yanıñda oldı. Şimdi kimlerni qayd etmek mümkün? Baq, men ne soramaq ister edim senden? Öyle tüşün, bazı trubacılar klassik tarzında çalışalar, bazı da folklor tırışalar çalmağa. Şimdi kimlerni hatırlamaq mümkün? Bizim milletten, bizim milletniñ içinde, men aytqan kibi, İbraim ağa İpekçiyev, soñ Raif ağa Aliyev, pek, pek çoq istidatlı yaş trubacılar, Ernes Halilov, Eldar, Ayder, olarnıñ episiniñ adlarını aytsam, pek çoq istidatlı trubacılarımız bar, yaşlar. İşte, elbette, er Turbacını özü bir nesi, bir dülber tarafı bar. Onıñ içün episi sağ olsunlar, Alla olarğa sağlıq bersin. Çoqça çalışıp, mına böyle quvandırmağa bizim halqımıznı toylarda, kontsertlerde, kim kontsert çala. Rustem bey, biz devamlı laf etemiz ve aytamız, milliy muzıka mektebimiz kerek. Çünki, baq, Misal olaraq, truba içün mahsus eserler pek az yazalar, qırımtatar tarzında. Ne kerek yapma? Elbette, mında balaban yardım kerek ükümetten, işte, Meclisten olsun ya da Qırım ükümet tarafından. Yardım kerek bestekârlarğa. Men siziñ peredaçañıznı baqayım, elbette, yetişmey. O, siz çoq aytasız, bu voprosnı köteresiz, amma yardımcı, qol tutqan adamlar yoq, az. Kene trubağa da qaytayıq, baq, endi pek meşur metodlar, yani şkola igrı bar, Arban, Tabakovnıñ. İleride belkim qırımtatarlarğa da kerek yazma öyle metodlar, truba olsun, klarnet olsun. Bu meselege nasıl baqasıñ? Elbette, kerek, kerek. Nege esaslanıp? Folklorğa esaslanıp? Yoq, mında tek folklorğa degil de, klassika çalmaq kerek, caz da çalmaq kerek, estrada, folklor, raznostoronniy degenday rusça, muzıkant öyle olmaq kerek. Men bilem, bile cazovıy metodlar da bar, cazovıy şkola, truba içün pek meşur. Nuşınçik, böyle çoq sistemalar bar ögrenmege, trubanı alsaq, besprejimnıy sistema deyler onı. Evet. Yengil çalalar, böyle saatlarnen bütün kün çalma neleri bar, boldurmayıp. Böyle. Ebet, evelde Tabakov, Arbın öyle mektepler bar edi, no olar tikaran uje eskerde aytsaq, olarnen quvalat-qunalar mektepte, muzıka mektepte, amma şimdi çoqusı tırışalar mına bu sovremennıy sistemağa keçmege, e, zemaneviy. Elbet. İşte, teleyayınımıznı devam etemiz ve nevbetteki yır bizde Eminem güzel. Eminem güzel. Añlağanıma köre, Enver Alimov Enver Alimov yırlaycaq. İcra etecek. İcra etecek. Ayda, buyurıñız. Eminem güzel, aman, aman, bulvarda. Olecek, aman, aman, dohtur kelecek. Eminem olecek, aman, aman, dohtur kelecek. Dohtur kelip ketken soñra oynap külecek. Dohtur kelip ketken soñra oynap külecek. Deredir köyü, aman, aman, dohturdır soyu. Deredir köyü, aman, aman, dohturdır soyu. Parahodqa mingen soñra deryadır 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 soyu. Özen başı, suv başı, merdanem, Qalemdir eki qaşıñ, merdanem. Menim yarim bu dünyada bir tanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Özen başı, suv başı, merdanem, Qalemdir eki qaşıñ, merdanem. Menim yarim bu dünyada bir tanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Özen başı suv aqar, merdanem, Dülberligiñ can yaqar, merdanem. Mende sabır qalmadı, merdanem, Kel oturayıq ekimiz, merdanem. Özen başı suv aqar, merdanem, Dülberligiñ can yaqar, merdanem. Mende sabır qalmadı, merdanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Özen başı yeşillik, merdanem, Menim kibi bir dane, merdanem. Kel oturayıq sarayımda, merdanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Özen başı yeşillik, merdanem, Menim kibi bir dane, merdanem. Kel oturayıq sarayımda, merdanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Mende sabır qalmadı, merdanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Kel oturayıq sarayımda, merdanem, Elâ közlü, siya saçlı merdanem. Bizde Eminem Güzel ve Merdanem yırlar yañğıradı. Enver, men yahşı bilem, sen KİPU-nı bitirdiñ. Ve aynı çalğı alette oqudıñ KİPU-da, klarnette. Klarnette, saksofonda oqudım. Ya men bilem, soñki vaqıtlarda KİPU-da milliy çalğı aletlerimiz de peyda oldı. Qısmet olmadımı anda, misal olaraq, zurnada çalma, belki qavalda? Tüşmedim de men. O zaman yoq edi bu çalğı aletler, öyle mi? O zaman biz kitken edik festivalğa, gastrolğa. Germaniyağa, Polşağa kitip, işte, Rumıniyağa barğan edik. O asırda tekaran nettik. I kelgenimizden srazu gosekzamenge tüştik. Men yahşı bilem ki, seniñ dostlarıñ, misal olaraq, Asan bir zamanlarda çala edi, uzun sap bağlamada. Asan, onı devam etesiñmi? Devam eterik, elbette. Mana, Enver dostumız o yılı bitirgen edi oquşnı ve soñra, mana. Men, Enver ve Ruslan kirgen edik o universitetke ve başlandı, başladıq ögrenmege eski aletlerni, qırımtatar, qırımtatar, türk aletlerini ve mana misal olaraq men bağlamada başlağan edim çalmağa, Enverden ekimiz, uzun saplı bağlamadan. Ve başından qıyın edi, ebet, orkestrge kelende biz başından rus orkestrinde de çalar edik ve başından. Balalayka çalar edik. E, balalayka, domra. Domra. Ve soñra bizge tekaran yengil olsun dep biz başladıq. Milliy çalğı aletlerimizge Milliy çalğı aletlerini çalmağa ve domra stroyuna biz bağlamada başladıq öyle ögrenmege. Ve şimdi nevbet endi yavaş-yavaş. Endi nevbet keldi yaşlarğa. Demek o, o iş devam ete aslında. Aslında. E, men bilem, Rustem Komurci alıp bara orkestrni anda ve o iş devam ete. Biz o orkestrden konkursqa da bardıq, Drogobıç şeerde, anda birinci yer aldıq. Pek, pek güzel. Aslında ne tüşünesiz bu mesele kerekmi Qırımda milliy çalğı aletlerini inkişaf etmege? Ebet, kerek. Ya ne kerek yapma? Şimdi baqın, universitette bar bu fakultet, lâkin bir de bir muzıka mekteplerde muzıka oquv yurtu olsun, çoq yazıq ki, yoqtır. Ne kerek yapma? Men bellesem, ocalar kerek, birinci. Soñ bizim yaşlar o pek istidatlı şimdi balalar. Men bellesem, olar tez o aletlerge başlanacaqlar çalmağa ve Tez alışıp alıp ketecekler da endi. Elbet. Elbet. Şimdi sen devamlı sintezatorda çalasıñ, arada-sıra deñiştiresiñ, yañı, yañı çalğı aletler peyda ola, işte, Ronaldlar, Korglar, Yamahalar ve ilâhre. Lâkin belki bir kün kelir de sen adiy çalğı aletini alıp, çünki seniñ tecriben biraz bar. Sağınmadıñmı bağlamanı? Sağındım, ebet. Men asılında da akkordeon çala edim. Universitette akkordeon aleti bitirdim. Sintezator içün men pek begenem garmoniya taraftan şeylerin çalmağa. Onıñ içün. Elbette, mına böyle O biraz, bana, misal olaraq, bana bu çalğı aletleri biraz suniy keldi. Tabiiy degil, ne estestvenno, a nemnojko iskusstvenno. Elbet, şimdi tehnologiyalar. Mına bu o aletlerini alıp çalmağa, elbette, kerek olur, bizge de qısmet olsa. Evde oturğanda, repetitsiyada davul, dare, eski türkülerin, eski avaların alğanda, olar pek kerekli. Damı tuzu biraz başqa kele. Damı, ebet, akkordeon, klarnet, truba, kemane, davul, dare, saz, mına bu aletlerini qoşsaq, ebette, sovsem başqaca olacaq. Biz cereyanımıznı devam etemiz ve şimdi siz bir meraqlı bir eserni çalacaqsız. Bu eserniñ adı Çiftetelli. Lâkin, işte, zapisten önce, evel men sizge añlattım. O bir janr Türkiyede bar, bir janr. Türkiyede pek çoq oyunlar bar ve instrumental şekilde eserler. Olarnıñ arasında öyle bir janr bar. Bizde bir eser bar, Çiftetelli, lâkin Türkiyede, kene de tekrarlayım, öyle bir janr bar ve tamam şimdi milliy çalğı aletler olsa edi, tuzu da biraz başqa edi. Nasıl biz şorbağa tuz sepemiz. Doğru, doğru. Ayda, buyurıñız. Demek, bizde Çiftetelli türk eseri. Bizde türk oyunlarından çifte teli yañğıradı. Biz bu janr aqqında endi laf ettik. Türkiyede aslında pek çoq oyunlar bar, olarnıñ arasında horon, zeybek ve şimdi çifte telli yañğıradı. Men bilem ki, sizde daa bir türkü bar, o da adnen bağlı, Leylâm. Milletimiz bu yırnı pek yahşı bile. Ne içün bu yırnı seçtiñiz? Bu, bu türküni Telekanalında eşitken edik bu türküni, icra etkenini Afize Kasara. Ya ondan evel rametli Sabriye apte Erecepova onı ustalıqnen icra etti. Ebet. Seçip aldıq bu türküni, çünki bir şeñ türkü, meraqlı sözleri. Asan, sen nasıl ögrenesiñ aslında türkülerni? Ne yapasıñ? Eski qayıtlarnı, yani zapislerini tapasıñ. Belkim, ocanı bar aslında. Kim ögrete, kim ögrete seni? Aslında, özümiz ögrenemiz. Baqamız. Notalarğa baqıp ögrenesiz? Notada baqamız kimlerde. Elbette, zapisleri bar çoq, ustalarnı eşitip, yahşı böyle nelerin alıp, işte, ögrenmege tırışamız. Beş-on dane variantlardan eñ avle Seçesiz? tatlı seçemiz. O, soñ qoşsañ, avle soñ er bir variantını diñlep baqıp, işte, o, nasıl aytayım, orusçasına v ramkah dey da, ana, ştob temelden çıqmayıp, netmeyip, em bir dülber, böyle tatlı çıqsın dep, ana bile seçip, toplap, i öz fikirimizni de qoşıp, mına, mına bile. Rusça aytqanda, toplaysız bir qaç tane variantnı. Er ustanıñ özü neleri bar da, dülberlikleri, da. Eñ mına bu dülberliklerini alıp, işte, soñ toplap, endi bir qararğa kelemiz. Enver, saña da bir sualim bar. Garmoniyanen, garmoniyalarnen çalasıñ. Nege esaslanasıñ? Maqamğa esaslanasıñ? Nasıl? Yoqsa tabiy kele öyle işte. Ne isteyim, onı alam. O dülber akkord, onı alam. Yoq, yoq. Septakord olsun, on akkord olsun. Nasıl aslında? Aslında da universitette de oqudıq. Anda kurs garmoniya da bar edi. Ondan bir şeyler, bir şeyler şimdi. Lâkin universitetteki siz keçken garmoniya, o. Klassik. Qırım klassik garmoniyada öyle ola ki, öyle türküler ola, kelişmey bu garmoniya qırımtatar muzıkamızğa. Soñ ne mecbur olasıñ yapmağa? Eşitmege eski halq bizim ustalarımız, zapislerimiz ve. Ya eskiden garmoniya yoq edi da. Sabriye Recepova. Baq, nasıl çala edi bizim çalğıcılarımız. Davul, dare. Davul, dare, e. Demek, zemaneviy çalğıcılarnı ögrenesiñ, öyle mi? Zemaneviy de, da. Caz garmoniyası meraqlanam. Seniñ fikrince, kim yahşı çala garmoniyanı şimdi qırımtatarlar çalğıcılar arasında? Men pek begenem Rujdi Memetov çalğanı, soñ Rustem Abdurahmanov, Ervin Şemşedinov. Ve ilâhre. Çoq, çoq yahşı istidatlı çalğıcılar bizde bar. No, Enver özü de instrumentovkanen oğraştı oquğan vaqıtta. Elbet. Böyle garmoniyanen bağlınen. İşte böyle. Şimdi bu işni devam etmeysiñmi? Etem. Pek güzel. Doğru aytsam, studentler telefon açalar, yardım etem studentlerge. Partitura qırımtatar orkestrine, soñ rus orkestrde instrumentovka yapam. Aranjirovkalarnı da yapasıñ, öyle mi? Çünki instrumentovkanı yapsañ, eñ birinciden, ebet, garmoniyanı bileceñ. E, garmoniya. Aslında, 40 dane partitura. A, pek güzel, maşallah. Daa bir sualim sizge bar. İleride belki bir CD çıqarmaq isteysiñiz. Tüşünmediñizmi bu aqqında? Nu, mına ekinci yıl çalışamız beraber. Böyle niyetler bar. Qısmet olsa, işte, mına bu çoqça muzıkanen oğraşmağa, çoqça vaqıt keçirmege muzıkanen. Soñ bir qararğa kelip, bir kontsertnıy programma yapıp, Qırımda bizim halqımızğa körsetmege bizim işlerimizni, işte, qısmet olsa, öyle niyetler bar. Ekseriy alda toylarıñız. Aqmeçitte, Kefedemi, eski Eski Qırımda? Aqmeçitte de çoq oldı. Bütün Qırım boyunca desek yaraşır, o doğru kelir. Demek, şimdi bizde yañğıracaq Leylâ, solist Asan Godoş. Asan Gadoşnıñ icrasında Leylâ degen türkü yañğıradı. Men yahşı bilem, siz daa bir qaytarma azırladıñız. Ebet. Aslında qırımtatarlarda ne bir toy, ne bir cıyın qaytarmasız elbette olmaz. O qaytarma aqqında ne mümkün aytmağa? Bu qaytarma aqqında, bu adını Sanat qaytarması qoydıq. Anda tekaran özümiz, özümiz işte tüşünip nettik, işledik o qaytarma üstünde. E Balkan taraflarından kelgen qaytarma. Tekaran Tatarca maqamın almaştırıp. Deñiştirdiñiz. Deñiştirdik, evet. Aslında Balkan muzıka pek yaqın qırımtatarlarğa ve bizim çalğıcılarımız, men bilem ki, pek seveler ve ekseriy alda pek çoq icra eteler Balkan muzıkasını. Lâkin bir sualim bar, şimdi bu tür muzıkası tesir etmeymi qırımtatar muzıkamızğa? Siz nasıl tüşünesiz? Nu, türk muzıkası, qırımtatar, bizim milletimizniñ muzıkası Pek yaqın. Pek yaqın, ebet. Em de bu vaqıtta, laqırdı etken vaqıtta biz ayttıq, eñ dülber taraflarını seçip alıp, işte, Şimdi böyle Leylanı biraz çalışamız. farqlı variantını icra ettiñiz, o sebepten men de sorayım. Enver, ya şimdi baq, sen bağlamada çaldıñ, bilesiñ, o bağlamada perdeler bar, komalar bar. Onı nasıl köstermege mümkün sintezatorda? Men bilem, mahsus çıqaralar, vostoçnıy variant aytalar, e, klavişnıy instrument. Yani komalar bar. Komalar da bar. Şimdi men bellesem, tehnika taraftan pek yüksek seviyede. Yüksek seviyede, evet. Ve bu sintezator içün aytayım, mında ve komalar da bar, ne istesen o bar, men bellesem, çünki, nu. Men bilem, türkler pek seveler korg çalğı aletini, korgnı, tamam bu firmanı. Araplar ekseri alda çalalar. Ve bendirnen, ebet, rus tilinde podtâjkalar yapalar ve ilâhre. Mında da bar zvuklar. Sesler, öyle sesler. Sesler, sesler. Olar türk, türk ve Maqamlara maqamlara kelişe. kelişeler. Kelişe. Sen ayttıñ, sen aranjirovkanen oğraşasıñ. Nasıl qıyınlıqlar bar? Qıyınlıqlar. Nege esaslanıp aranjirovkalarnı yapasıñ? Birinciden, men diñleyim kompozitorların, misal olaraq, Merziye Halitova, Elvira Emir pek begenem. A, bu bestekârlarnıñ eserleri demek, diñleysiz ve soñ aranjirovkalarnı yapasıñ. Da, instrumentovkalar, aranjirovkalarnı yaparım. Siz çaldıñız, çifte telni çaldıñız. Kim ögretti bu eserni sizge? Demek ki, meraqlanasız türk muzıkanen. Ebet, bizim toylarda şeñ kelip körüne bu, etot, Bu eserler. Türk eserleri. Onıñ içün böyle bayram şekilde qullandıra halqımıznı da, özümiz de qullandıramız. Aslında bizde aynı türküler bar. Türkiyede bir variantı, bizde farqlı variant. Pek çoq türküler men bilem, çünki oğraşam onen. Ve türkler pek sıcaq qabul eteler, yañı variantnı eşitseler. Qaç kere bardım Türkiyege, özüm de şad oldım. Demek, bizde şimdi sanat qaytarması yañğıracaq. Ebet. Siz özüñiz aranjirovkanı yaptıñız ve milletimizge onı taqdim etmege ister ediñiz. Men de ister edim aytmağa, sayğılı dostlar, inşallah kelecek afta biz kene de körüşürük. Emin oluñız, inşallah körüşecekmiz. Sizge de uzun ömür ve icadiy muvafaqiyetler tilemek ister edim. Sağ oluñız, sizge de, cümlemizge sağlıq, selâmetlik, hayırlı yaşamaqlar bizim toprağımızğa nasip eylesin. İşte sanat qaytarması.